Murat Kaya. Gece yatıyor 12'de Murat Kaya. Yatarken de şunu düşünüyor. Acaba yarın Murat Kaya ile alakalı ne yalan söylesem de milleti bununla oyalasam. 89 yılında benim de köylüm olan 20 yıllık belediye başkanı Sadık amca Geyve Belediyesi'nin kasasını bir kuruş borçsuz bu MHP'nin adayına bırakıyor. Seçimi kaybediyor. Bu MHP'nin şu anki adayı arkadaş seçimi kazanıyor. 1 lira borç yok. 1 lira. Kasada para var. Sene 2009 ben devralıyorum. 22,5 trilyon borç var. 220 dönüm sanayi alanı satılmış. Geyve'nin dükkanlarının yarısı satılmış. 22,5 trilyon borç bırakılmış. Şimdi çıkıyorlar diyorlar ki biz bu borcu yapmadık. Bu borcu kimin yaptığı belli değil. 2 tane belediye başkanı değişti 20 senede. Diyorlar ki biz bunu yapmadık. Yarım kalan işlerimizi diyor yapmaya geldik. Yarım kalan işleri ne biliyor musunuz? Geyve'de kalan malları satmak. Şimdi bu sene sloganla çıktık. Geyve'de huzura ve hizmete devam diyoruz. Değil mi? Bakın huzur olmayan yerde bir tas çorba bile içemezsiniz. Şimdi geçen akşam cumartesi akşamı ben Ali Fuat Paşa'da seçim bürosu mitingi açtım. Yaptım. 4000 civarı arkadaşımız var. Benim saydığım rakamda. Bu kardeşinin ve bu ekibin ağzından muhalefete herhangi bir söylem oldu mu? Hayır. Buna bir şahit olan var mı? Şahitiz. Kamera kayıtlarına baksınlar. Şimdi adam pazar akşamı miting yapıyor. Oradan toplamışlar 20-25 tane genci. Kim olduklarına bakmadık ama vur de vuralım, kır de kıralım, öl de ölelim. Arkadaşlar, Kuzey Irak'la savaşa mı girdik biz ya? Belediye başkan adayı sıfatıyla aman çocuklar susun diyemiyor. Hoşuna gidiyor. Vur de vuralım, kır de kıralım. Niye? Bugüne kadar Geyve'de hep kinden, nefretten nemalan adam bu adamdır. Bilin diye söylüyorum. 94 seçimlerinde kendine oy vermeyen esnafların tezgahlarını yıktırdılar. Bak burada pazarcı esnaflarımız var, bilirler. Zeytinciler dediğimiz esnafların dükkanlarına kum döktüler. Tezgah açamasınlar diye. Niye? Bu arkadaşa oy vermedi diye. Geyve'nin en büyük esnaflarından birine, Yörükler Mahallesi'nde marketçidir bu abim. Bugünün parasıyla en az 50.000 lira ceza kestiler. Şimdi huzur onun için istiyoruz Geyve'de. Bunların olduğu yerde vallahi huzur olmaz. Olmaz. Bilin diye söylüyorum. Şimdi 15 sene, 13 sene belediye başkanlığı yapmış bir tane eser yok ortada. Diyor ki bu Murat Kaya diyor benimle alakalı konuşuyor ama diyor ben diyor cami yaptım diyor. Ya bizim camiye verdiğimiz paralar nereye gitti? Allah kabul etsin. Arkadaşlar Merkez Cami Erol abi kim yaptı ya? Dernek yaptı, dernek başkanı. Caminin derneği vardı. Allah aşkına sizlere soruyorum değerli dostlar. Bir camiyi kim yapar ya? Halk yapar. Şimdi çıkmış diyor ki ben camiyi ben yaptım. Cemaat yaptı. Ya 20.000 metrekare kilitli parke yapmış onu yazmış söylüyor. Bu kardeşiniz 5 yılda 260.000 metrekare kilitli parke yaptı. Ha bakkaldan çikolata almışım, ha kilitli parke yapmışım. Şimdi bilin diye söylüyorum Allah aşkına. Ben yalancı bir adam değilim. Ben bunlara yalancı deyince kızıyorlar. Kandırıcı deyince kızıyorlar. Milleti kandırmaya çalışıyorlar. Şimdi diyor ki bir konuşmasında bizi kötülüyor ama ben diyor ufak bir kaza geçirdim diyor. Yol kazası yaptım diyor. Yol kaza ne? Şimdi bakın bunları giderken masaya bırakacağım. Bugüne kadar bunları çıkartmıyordum ortaya. Niye? Bir Müslüman ayıbını örsün diyorlar. Bu ayıp bir şey. Onu söyleyeyim size. Bizim de suskunluğumuz aslında beyefendiliğimizden bilin diye söylüyorum. Yoksa elhamdülillah ben kimseden ne çekinirim ne korkarım. Böyle bir derdimiz yok. Sizler de öylesiniz biliyorum. Şimdi burada yazıyor suçu. Resmi evrakla sahtekarlık. Bakın şimdi. Bunları masada bırakacağım. Bilin diye söylüyorum arkadaşlar. Yol kazasıymış. Yol kazası falan değil. Yapılan işleri burada okursunuz. Bakın belediye niye bu hale gelmiş? İlçe niye bu hale gelmiş? Mesele bu. Şu erdemliliği yapmak lazım. Olan işlerin hepsine söz vereceğiz. Olmayan işlerde insanlarımıza ne sebeple olmadığını izah edeceğiz. Diyorum ya adamlar yatıyorlar, kalkıyorlar, başka bir şey bulamadılar. GV'de diyor yolsuzluk var. Ya eyvallah yapalım yolsuzluğu da. Ya kasada para olmayan bir belediyede ne yolsuzluğu olacak? Fare ambara girmiş boş bir ambar. Bu hala diyor ki fare diyor peynir çalıyor. Ya yok bir şey. Hani her zaman anlatıyorum. 2 tane kör dolma yiyormuş. Bir tanesi diğerinin eline vurmuş. Dolmayı 2 yeme demiş.
O da diyor ki ya nereden biliyorsun diyor. Ben tek tek yiyorum. Ya ben 2-2 yiyorum da diyor. Sen de öyle sanıyorum diyor. Şimdi adamların vallahi zikri fikri bu. Şimdi geçenlerde benim de biraz dilim sivri. Diyor ki bir konuşmasında Murat Kayar'ın diyor adamları belediye petrolünden diyor bedava mazot oluyor konvoylar için. Dedim ki eğer bunu açıklamazsan namersin. Şimdi her konuşması iftira içerdiği için bıktık artık. Her akşam bunlara cevap vermek gerekiyor. Projelerle uğraşmamız lazımken adamlar çıkıyor. Bundan başka hiçbir şey yok. Eline alıyor evrakları. Bakın ben size evrak bırakıyorum. Bu evraklara bakabilirsiniz. Hiç siyasetle kandıran olmadım. Başbakandan bu üslubu aldım. İlçe başkanlığı yaptım biliyorsunuz 7,5 sene. 5 senedir belediye başkanı kardeşinizim. Olmayan şeyleri olmuyor derim. Olan şeyleri de yaparım. Felsefemiz ne? Birincisi devlet zarar uğramayacak arkadaşlar. Yaptığımız tüm hizmetlerde ve Allah rızasını gözeteceğiz. Ondan sonra gerisi kolay. Her vatandaş için ama ayırmaksızın. Evet, AK Partili kardeşlerimize o istiyoruz. Halkımıza o istiyoruz. Ama hizmetimizi MHP'li kardeşlerimize de, CHP'li kardeşlerimize de eşit götürüyoruz. Hiçbir siyasi partiyle bir problemimiz olamaz. Biz sadece bir şahıstan bahsettik. O da hangi partili belli olmadığı için bahsediyorum. Değerli dostlar, Allah ömür verirse bu kanunla beraber artık bundan sonra Doğançay ve bütün köylerimiz, Karaçam'ın, İlimbey'in, Maksudiye'nin, Fındıksu'nun bütün hizmetleri Geyve Belediyesi'nden gelecek. Bizim olmadığımız bir dönemde milyonda bir ihtimal yok da öyle bir ihtimal olsa bunlar bu yolların tamirlerini bile yapamazlar. Nereden biliyorsunuz? Geyve'de çöp toplayamıyorlardı. Bu kardeşiniz köylerde Bayat Köyü'nden başladım dağıta geliyorum çöp toplamaya başladım. Bakın hizmetten bahsediyorum size. Bundan sonra köyünüzün ana yolları, köyünüzün suyu ve kanalizasyonu Büyükşehir'e ait. Biz kefiliyiz Büyükşehir Belediye Başkanımız. Zeki Toçoğlu'na da oy kullanacaksınız. Yani Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda. Köy içi yolları, imar içindeki yollardan bahsediyorum. Köyün imarı ve temizliği bize ait. Yani Allah ömrü verirse 5 sene sonra Doğançay köyünde bir tek kardeşim çamura basıyor olamaz. Böyle bir sözüm var size. Çöp, en ufak bir problemimiz olmayacak. İmar problemimiz olmayacak. Dere ıslah yapılacaksa dere ıslahları. Aklınıza ne geliyorsa. Köyümüzün tüm faaliyetlerini Allah nasip ederse biz yerine getireceğiz. Bir şelalemiz var. Zaten artık turizm literatürüne girmeye başladı. Şimdi GV'ye bir müze yapıyorum. O da turizm kitaplarına girecek. Elvan Bey Zaviyesi'ne. İşte Ali Fuat Paşa'da çok büyük bir Kurtuluş Savaşı müzesi açacağım Allah nasip ederse. Onun hazırlıkları yapıldı. Projelendiriliyor şu an. Sakarya Nehir Rekreasyonu var 7 kilometre. Tüm ulusala yayacağımız bir proje. Bu projelerde inşallah Doğançay'da bu şelalemize, derelerimize, yukarıdaki güzel manzaralarımıza turist çekeceğiz. Bizim amacımız hükümetin imkanlarını bu ülkede kullanmak değerli olsun. Şimdi başımıza Recep Tayyip Erdoğan gibi bir başbakan var. Allah nasip etti. Şaban Dişli gibi bir abimiz var. İlçemizin çocuğu. İlk zaten biz o milletvekili adayken ilk Doğançay ve Boğazköy'e gelmiştik konuşma yapmaya. Bundan 11-12 sene önce. Babasını, ailesini hepiniz tanıyorsunuz. Hazır böyle bir imkan yakaladık. Bir de başbakanımız Sakarya'dan bir ablamızı, milletvekilimizi bakan yaptı. Pazar günde Geyve'deydi. Aile ve sosyal politikalardan sorumlu bakan yaptı. Bize biraz açık senet verdi bu konuda. Şimdi buradaki problemli vatandaşlarımız varsa ailesiyle alakalı, özürlü, hepsini biz takip edeceğiz. Zaten Geyve'de ben böyle bir proje açıkladım bakan hanıma güvenerek. İşte o pazar günde geldiğinde basın açıklama yaptım. Murat'ın kefili benim diye. Şimdi Geyve'de bir Geyve kart projesi uygulamasına başlayacağız. Bir yıl içerisinde faaliyete geçecek. Bu saatten sonra Doğançay köyünde hangi arkadaşımızın ihtiyacı var biz elektronik ortamda bileceğiz bunu. Vakıf zaten biliyor. Vakıf yapacağını yapacak. Biz Geyve Belediyesi, Geyve'deki iş adamları ve bakanlık olarak, bakanlıktan aldığımız destekle bu arkadaşlarımızı Allah nasip ederse biz takip edeceğiz. Şimdi bunlar artık bu saatten sonra bizim yapacağımız tüm projeler sosyal projeler. Biliyorsunuz Geyve Belediyesi'nin 3 tane ambulansı var. 2 tane de ben geldikten sonra aldım. Almanya'dan getirdim. Emrinizde. 24 saat. Dün 3'ü de doluydu. Yani bu şekilde hizmet veriyoruz. Bizim derdimiz bu iktidardan alacağımız tüm hizmetleri köylerimizde yaşayan vatandaşlarımıza ulaştırmak. Başbakanımız bu talimatı verdi. Şehir merkezinde ne varsa Allah nasip ederse bizim Doğançay'ımızda da o olacak. Şunu istiyoruz.